Сунтаарга быйыл Бүлүү бөлөх улуустарын ыккардыларыгар тэриллэр хаар айан күрэхтии Арыылаах нэһилиэгэр буолла. Сиһилии Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кобельянова. Хаары хайытар тыа сирин эрэллээх уазиктара быйылгы хаар айаҥҥа хаһааҥҥытааҕар да элбэхтэр. Тимир көлө күрэһин биһирээччилэр төһө да тымныытын, тыйыһын иһин эмиэ олус үгүстэр. Уулаах атахха ханнык уаз бастыҥын баара күрэс тыыл үлэ бэтэрээнигэр суоппар бастыҥар Уйбаан Григорьев Уордьаннаах Уйбаан үтүө аатыгар ананан ыытылынна. Дьэ, хаар айан буолар буолла, оннук быһаарыстыбыт диэн кэлбиттэриттэн туох да олус үөрбүтүм. Кини суох буолбута то 15 сыл буолла. Ол 15 сыл буолан дьэ ити тэриллибититтэн туох да олус үөрэн махтанан турабыт. Сунтаартан, Ньурбаттан, Бүлүүттэн, Мирнэйтэн, Намтан уопсайа 22 хамаанда бастыҥы ылар иһин араас түһүмэхтэргэ кииристилэр. ПДД туттарыыга Уһун Күөл суоппара Валерий Уаров ылла, бастыҥ тимир көлөнү кэргэтиигэ Уһун Күөл спаннер хамаандата бастаата, автобиатлоҥҥа Нам Бурнаши хамаандата бэрдин кимиэхэ да биэрбэтэ. Түһүмэҕинэн соһуулаах айаҥҥа Бүлүү Хантер хамаандата кыайыылаах буолла. Онтон моһоллоох айаҥҥа Бастыҥы Ньурба хамаандата ылыаҕын ылла. Дьэ онтон Супер Экстрим гонки бүтэһик түһүмэх улахан эрийсиилээх буолла. Сунтаар хаара хаардар хаардарынан ааттанан суоппардары, тимир көлөлөрү ээхтэрин этитэн бастыҥы быһаарда. Хаары хайытар саха эрэллээх уазиктара бу стартан барбыттара уонча мүнүүтэ буолла, онтон хунтаардар хаарбыт халыҥа бэп буолан элбэх мэһэйдэри көрсөн эрэллэр уонна то бастагыннан хин бир нам улууһа бурнаштар көстөллөр ол гынан эрэл баар хунтаардар бастыҥ кэлиэхтэрэ диэн. Ол курдук республикаҕа ханна да хатылымматах түгэн, икки чаас болдьоҕунан нэһиилэ финиһи үктээн, Нам Бурнаши хамаанда бастыҥын өссө төгүл дакаастаата. Иккис-үһүс миэстэлэр икки-үс чаас устата айаннаан, көрөөччү да тоҥон сороҕо дьиэлээн, сороҕо массыыналарга киирэн иттэ олордохторуна, ала хараҥаммытын эрэ кэннэ билиннэ. Сүрдээх дьаныардаах, ыарахан моһолу туораан иккис миэстэни Кэмпэндээйи ылан икки убаһа бириистэннэ, онтон үһүс миэстэни Уһун Күөл Дьөһөгөй хамаандата ылан Колми анал бирииһин икки тыыны туттулар. Онтон Бурнаши хамаанда Григорьевтар сүрүн бириистэрин икки снегоходу тыһыынча километр уҥуордаан илдьэ барар чиэскэ тигистилэр. Да, Хунтаар хаара баара эбит дьэ, хаардартан хаардара. Ол билигин да кэлбэккэ тураллар. Олорто километр курдаа иһиттэн хаар булла олох бу аннык баардырын үрдүнэн. Бу да сырыыга намнар бэртэрин былдьаппакка эмиэ сүрүн бириистэрбитин илдьэ бардылар. Онуоха сунтаардар бэйи эһиил буоллун диэн төһө да кыһыйдарбыт күрэх аата күрэх. Быйылгы хаар халыҥа элбэх да тимир көлөнү, суоппары кэһэттэ быһыылаах. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Вячеслав Борисов, Вячеслав Алексеев, Дмитрий Попов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.